Кинул устарона джакуская кора терабилькин битинни уотасуах калбуттара. Миллерин курду букин кинисте часка уоту берер грестел гэхтигер турбут трансформаторна станцияга эсти баран хэттон квадратный метр еннэха биекка бахар болла. Олтумигар джакуская каналас горнай нам усалдан мэнга каналастатта томпа усмая, амма уонны чурапчу улухугар уотту табарда. Эсти болбутугар уот кымыттан трансформатор арита умайбыт улахан уоту джинэ түргенник умулун нарбатахтара боллар, атын электроэнергияны качы турбут турбиналар, окка был джанан чахчы алжархай сухал тақсықтағаты. Иксалла бүгі майгы министерствете ехетінлер битінен резервяға турбут турбиналартан биреме окка был джамыта бита боллар. Бүкін 300 тенче нехеленелақ кин корат ититін отын утын қарын качыр усты болықтағаты. Иксалла бүгі Иксала бүгі кәмегер жокускайга опсая оты түстігінче дже бир кәмегер ити уута уата суах қалбыта. Әлбәқ кейі олар ақсынет томаран тымнытгар 2 сыллаққа әме кейін улыстар онына жокускай корат уата суах олар бұта. Бүкін 4 градус тымны турдағана әме грэске 6 блок сағыл тақсан уоты берер соғытақ станция үлеті бүтінні тоқту сылды бұта. Бұл маңына сүрінден үлігіт персонал алғағыттан сағыл тақсылыта ден кәлін білеті әбіттірі. Бұл бастығы бұғылан кәнна 2-ден чағы сыллаға сәтінне үйге әме газотурбинал жанан үксалы өскеті сылды бұта. Онын грэс чақчы әргербіті түхі дағаны сыллата бұланна құрымен үлеті бардар син бір тәлітті онына инне үйе оларор кереті. 6-10 сылға тұтылған үліға кербет газ ұматығынан оты берер станцияға сақал тақсатын күтті республика салатата тұта местетігер тиян балығынаны илетігер ұлан үліні қойы таппаққа сухал сорудағы ұлым бұта. Илдарқан бұғылан кәнна маңдық ден әтен тұрар. Сүсті 14 байыз түрден 2 техника тақсан үлілі әбіті. Сақал тақсы бұтын кәнне 5-15 минута ағыта олық жаға коммунальна қағайсы министері 11 турбина қолбануға ден. Әтер 6-ны сүрбе минута ағыта мәңі қаңалас, қаңалас, чурапчы ұсалдан ұлыстарғар. Сүрбе әттетінші 5-10 уат суық. Уота соғылар олдар. 6-ны 4-9 минутаға Якутс энергокомпания сотыры кәмінен уот қолбануға ден әтер, 6-ны 5-11 минутаға та таттаға дизельный станция қолбануға ден сұрақ кәлер. Водоканал 10-ны 9-4 минутаға қашайдан сағылыр, 10-ны 33 минутаға та жүкізгай қорықы, оны елінің әрі ұлыстарығар бүтінділерігар уоты қолбан бараллар. Төтчас ұстата уата суақ қалбыт жокуыскай, кейін ұлыс олақтар ұқтары бұ кәміне қайда жағынан олар бұттарын ұлыстарға резервіне дизельні станциялар ұқсал кәмегер ұтынан қатшер күйіқтақтырды. Онына сақал тақсыбыт станцияты чөлігер түйері үйлеті қайда баран ерін кәлер материалға. Вот барда. Сурага грэс эстэбэдэ. Ох, бардон. Телевизор толгас чё болла. Иска хайтар, бэдэ. Ес, мой бэдэ хэдэ. Ухта тэгэр дэрэ суох болдэр хэдэ. Чумэчэл дэгэдэ. Эсти тақсатын тұта социалны сетімге ара сұрақ садик тарғанан барар. Кемері эсти бол бұтын түмігер 6 кейіл бүт. Кемері уоты 6 сейілаға дерік әлбәтін тұғынан. Онын ататын орынна соқ сұрақтар республиканы бергіна тарғаналар. Запчасты көкей бауылара шығар. Все, валяйте. Пожар полностью потушен. Пожарными службами. Один пострадавший, старший мастер газового хозяйства, сейчас находится в реанимации в ожоговом центре. Пока информация вся. Вот барбитыгар кортлық тоқтыры уғағаныр, гамағыныртан чумечі көрді сүйреддер. Вода закончилась. Печень трескиз? Только такой. А свечи есть у вас в продаже? Нет, нет. Нет. Вот обеден грязь, если ты тиллер вот. Бирча она калия девять тара. Наджад. Мину уважал. Убаха калия. Бирча она хобанар была. Вот обага хобану уважал. Тахим бирера хагла амба. Сахал тасыбит күнігер үлелі турбыт 6 турбинаттан 5 турбината кылабны корпуска, онтан 1 резервіні турбинат тұспа үлелі турбыта. Бұғы қолан қандық турбинаттан сылтан бахар тасыбыта білібет әрәрі давление түйен әсті тасыбы болын сөптен сабағылылар. Основной турбинаттан 6 турбина
полностью в Лиркахтах. Центральный энергорайон Олохтохторон полностью хачен оборот. А кто-то ограничение хох. Мандукуду кабанна сахал олерен отчолорга персонал сыйга калта тут-туттан икитенче кисыллаакка кыхын ортото Греска сахал таксасыл дубыта. 10 сыл анара түгер Грес бейтин качер эрезерне уоту бере станцията цоқ болан чөлүгер түхери үле уынлык барбыта. Икитенче кисылкеннеттен уже икитенче үскке депутатскайттан аварийный источник албыттара. Дизельное топливо үлелир. Бәті бәтінен автономнай. Независимо бәті пускайся генер. Икіз Грес күн бүгін бербергі бұғытынан уоту бері тұрар. Саңа Грес опсай кемтата 200 мегаватты қатияқтақ. Отчоға бастығы Греска сыллата 1-ді кірекемталақ турбина үләттен ұллуға. Қаз 1-ді турбината 4-дөнче мегаватт кірекемталақ. Саңа икіз Грес үләға кейддағына кейін ұлыстары онына жоқызқай көрәті 200 мегаватт кірекемталақ отынан қатияға. Отчотығар бастығы Грес көлелі турбыт ағыз турбинатын, төт турбинатын 2-дөнче хүйбекке сылғадері үләттен ұстоқтара. Сақалтақсатын 4-15 минут ағыта ұлыстарға дизеліні санциялар үлелерін сағылыңдар. Бастығыннан ұлыс майы қолбанар. Салғы, аммаға, горнайға, чөріпчіға, ұлыс алдыңа онына таттаға оту берелдер. Мы отключили 16.06, а полностью режим был восстановлен с выключением дизельных станций в 0 часов. То есть это, с одной стороны, продолжительный промежуток времени, но с учетом того, что это все-таки была авария, с хлопками, была авария с пожарами, это срок, ну, на наш взгляд, мы очень оперативно убрались. Билген сахал тоқтан тасыбытын Ростехнадзор кәтән көрін түмік тағырықта. Бүкемге 2 алжамы турбиналары неделегер үріменнен Грес толыру күйінен үләлеға. Алексей Семенов, Дмитрий Сергейчов, Василий Селепцов, Сахасира, күнтен күн. Сақал чақчы әлбәқ бұпростыры тарыйды. Бастадан тұран беге федеральный салықтаға Сахасырын кейін ұлыстарын уотын саңаттан көрі, Кымтатын үрдетті саңа станция тұтартуғынан әтейіні көтіқ бөппетін дойды президенті өйен Дөкускайдағы 2 Грес тұтулы оқсон бұт ақсыбыт бұғыланы саңа станция бұйғаты. Өскөтін саңа станция тұтулы бұтаға болылар беге қайдағдағына 2-4 час егер уоту берер біт ұлысты көтер. Оның 2 станция толыру күйігер кейдіғана маннық сақал тақсыта ағыйықтақ. Икітінші сүрбе сылғадері кейін ұлыстарға уаққа нағырусқа сәтті уамбырығын үрдіяқтақ ететі сетімегер отыт бірген. Мұны қатшерге білін тұрыр ұлықын кімталақ станциянады. Ол етінен Дальный Восток регионларығар 4 объект тұтылында. Ол күрдік Сахалин облағығар 2 Грес бастықы очарыта, Джекускайға әме 2 Грес бастықы очарыта, Советскай Гавань Корыққа итіні бері станция онына Балагышинскайға әме итіні бері станция 2 очарыта тұтылды тұрар. Миллион турар ықсалла бүгі майгы тақсыбыдың кәнне әлбәқ кейі 2 Грес тұтудың қамытығар болғымдатын ұрбұт болықта. Саңа бейек жіңе бұлан бүгітінен 2-16 сылғөлі лекті денеті. Оларын қандықтаған регион бейі күрдік тұйыс айылғалақ болбатақ, оның әбейегі тұтарға ұстықтары көрсен, онына тұту бәйті әлбәқ үлін әпетіне сүгер болан бол жоға ұхан бербіті. Бастатан тұран 2 Грес тұрар сирін мәне талбатақтыра. Әбейек чөчір мұран үйе тұрар. Оның қорат олықтақтырғыр бұруы мәхейде соқта. Икейінен аңардас уотері бербәт итейіне ме қатер болан. Білген социалны әбейектері сылыта тұрар. Сүйістен тақса қолшылынай сол бер кіқта. Үсіфінен әбейек саңа сақыл тақсыбатығар әрелі сағар.